bacakan dulu RPP hari ini, yaitu temanya aku anak yang disiplin. Subtema topiknya hak dan kewajibanku di sekolah. Nah, hak dan kewajiban, ada yang bisa menjelaskan kepada ibu hak itu apa? Hak yang harus kita dapatkan apa? Hak itu apa? Yang harus kita dapatkan. Kalau kewajiban yang harus kita dapatkan. Ya, hebat. Itu tadi hak dan kewajibanku di sekolah. Kalau hak kalian di sekolah ini apa? Hak kalian mendapatkan ilmu, mendapatkan pelayanan dengan baik oleh Bapak Ibu guru, mendapatkan apa lagi? Belajar. Kewajiban. Kewajiban kalian apa? Belajar. Apa lagi? Bermain kewajiban. Nah, dibacakan ya contoh kewajiban anak di sekolah. Yang pertama, menaati peraturan dan tata tertib. Nah, misalnya datang ke sekolah harus tepat waktu, tidak boleh bersama teman, tidak boleh berkelahi. Nah, itu tadi adalah kewajiban kalian di sekolah dan menjaga lingkungan sekolah. Jadi menjaga kebersihan, keamanan dan ketertiban. Nah, itu tadi. Jadi ada hak dan kewajiban itu dua-duanya harus sama-sama seimbang, ya. Hak kalian juga harus kalian dapat dan kewajiban kalian sebagai murid juga harus kalian laksanakan. Oke, paham belum tentang materi yang sudah dijelaskan? Sekarang lembar di bukunya masing-masing ya. Hak dan kewajiban di sekolah. Nah, kalian tulis hak kalian tadi yang pertama apa di sekolah? Tulis berapa ya tadi? Terus kewajiban kalian ada berapa seperti di sekolah tadi? Nah, kalian tulis masing-masing 3 poin saja. Oke, sudah semua kalian tulis? Kalau sudah, sekarang untuk mengetes kemampuan kalian, Ibu ada 1 LKPD untuk kalian ini. Nah, kalian kerjakan. Nih, contoh nih. Yang pertama nih, 1, mengikuti pembelajaran dengan serius. Itu termasuk hak atau kewajiban? Kewajiban. Kewajiban. Jadi kalian kasih tanda centang di hak atau kewajiban. Begitu untuk kalimat seterusnya. Mengerti? Oke, sekarang dibacakan ya.